أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Дала къобал дойла, Дала шен дуьхьа дойла вай мел лелош дерг. АллахӀ Дала ша везар, шен дин дезар, дин леладар лойла вайна, Къуръано, суннато ма бохху. Вай тахана дуьйцур ду, тахана вайн юкъахь чӀогӀа оьхьаза даьлла а долуш, цхьаболчу нахана доккха ду аьлла а ца хеташ, и цхьа дай хӀума ду, и цхьа забарна хӀума ду моьттуш. Амма баккъала а дерг аьлча, АллахӀ Дела чӀогӀа оьгӀаз а воьдуш, АллахӀ Делан оьгӀазло тӀе а юссуш, цхьа доккха, цхьа ирча, цхьа ледарий а, бусалба стагехь ма хьов, цхьа а дин доцуш, шега адамалла долуш волчу стагехь хила йиш йоцуш, осала а долуш, пайда боцуш а долуш, къонахалла стегаллехь хир доцуш, къонахчуьнга цкъа а хин доцуш хила долуш долу цхьа бох буьйцур бу вай. Къаьсттина вай замангахь чӀогӀа баьржина бу иза, хӀунда аьлча оцу балхана чӀогӀа цхьа дика коьчалла ю вайгахь, иблисо а, оцуьнца царний хӀаллакдеш ду вай. Телефонаш гӀола, и хӀумаш дӀаса а кхуьйсуш, и хӀума кхин тӀе даржа а деш, оцунах а, АллахӀ Делан оьгӀазло, АллахӀ Делан оьгӀазло шайна тӀе ийзош бу цхьа нах. Иза хӀун ду аьлча, цхьана стагех хаьрдаш, цунах роликаш йохуш, и стаг цхьа галдаьлларг дуьйцуш делахь, и галваьлла хила там бу, хьекъал доцуш хила там бу иза, я могуш вац иза, цунах нахана юкъахь забарна и клипаш а йохуш, къаьсттина клипаш эр ду-кх вай. Телефон чохь и снимать беш и нах, уьш баржа а беш, царах бела а боьлуш, царах ца башаза нахана юкъахь и сийсаз веш, лелаш хила болуш болчу нахе дийр ду вай тахана деш долу къамел. Вай дӀабоху цаьрга: къонахой дац шу. Вай хезарш ду кхидӀа а. Къонахой муххале дац шу, далахьара, нехан могуш воцуш хила волуш волу стеган, я хьекъалх эш хила волуш волу стеган, хьайн телефон кара а эцна, и снимать а вина, и нахана юкъахь яржа а йина, хьо лелар а вацара, хьо къонах валахьара. Къонах вац хьо. АллахӀ Дала герга ду иштта хила волуш волу стагана иштта доьзалхо вала. АллахӀ Дела бекхам беш ву. Цхьа нах бу вай, и хӀуманаш яха а йохуш, нахана чу кхуьйсу. ТӀаккха ас со бохуш, доккха дин ду бохуш хила болуш болу нах, кегий нах, ас дуьйцург дан дош ца хеташ хила болуш болу нах, и хьарам долуш долу хӀума шен телефон чу деанчуьнга хӀара хьарам ду, хӀара ахь хӀунда леладо, хӀара Делан оьгӀазло еш хӀума ду. Хьо нахана юкъахь хӀара стаг сийсаз веш ву, хьо Делан оьгӀазло йохуьйтуш ву, хӀара иштта кхоьллинарг АллахӀ Дела ву ца боху цо? Иза хьа а эцна, кхидӀа дӀайохьуьйтуш ву иза. Изза декъашхо ву шуна иза. И яккха а яьккхина яржош, яьккхина хила волчул къа хир ду шуна, шен телефон чу еана, и хӀума юханехь кхидӀа дӀаяхьийтина хила волчун. ХӀунда аьлча дакъа леци цо, АллахӀ Делан оьгӀазло шена тӀе яийти цо. Велий цо кхо-виъ стаг, байти цо шех тамаш. Амма АллахӀ Делан оьгӀаз вахча хӀун тамаш байта воллу хьайн? АллахӀ Делан оьгӀаз вахча мича ваха воллу хьо? Цундела вайн юкъахь чӀогӀа даьржина ду и хӀуманаш. Цуьнан совнах хӀинца хӀокхунехь яьккхина цхьаъ ю. Зударий бу леташ, цхьаъ дӀа а хӀоьттина, снимать еш Ӏаш бу. И зударий Ӏовраташ гуш, настарш ю гуш, охьа а бетташ леташ бу уьш. Уьш снимать беш, дӀасакъастабейша уьш бохуш, гӀовгӀа еш Ӏаш ву иза. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, къонах ма вац и. Эхь ма ду иза. Стегалла ма яц и. Бусалба стаг и тайпа муха лелор ду? ХӀунда бо нехан зударий снимать? ХӀунда баржабо уьш? Вай хӀунда баржабо уьш? Вай телефонаш чохь кхин тӀе дакъа хӀунда лоцу царна? И тайпа хӀума хьайн къоман йижаршкара даьлча, и хьулдан дезаш ма вара хьо. Вай хӀун деш ду? Вайгара ледарло ма яьллинехь, и йоккхуш ду вай, и яьккхинчунна дакъа лоцуш кхин тӀе и хӀума даржош дӀаса а кхуьйсуш ду вай, Делах кхерар дӀадоьлла-кх вайгара. ВаллахӀи, Делан оьгӀазло ю со ма и тӀехь висинчу. Цхьамма боху, аварина охьадоьжна са ца даьӀалуш, са ца даьӀалуш, машен чу арадаьккхина шаьш боху, арадаьккхича кхо-виъ стаг ву боху шена тӀе а хӀоьттина, ша снимать еш. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи бац, уьш къонахой бац. АллахӀ Дела оьгӀазло юьсур ма ю царна. АллахӀ Дала царна ца моьттучу кепара бекхам бийр ма бу царна. ГӀо де Хьаьжсулле, хьайн кара телефон дӀа а яьккхи. Ва хьанна гайта воллуш, вала воллуш волу стаг, са дукха даьлла, са ца дахьалуш хила волуш волу стаг. Вай даимана олуш ма-хиллара, хӀокхо вай хӀаллакдийр долуш ду шуна, хьуна вай дола ца дахь. АллахӀ Дела оьгӀазло ю иза, ахь снимать а веш, хьо шех кхаьрдаш хила волуш волу стаг, АллахӀ Далла гергахь хьол веза хила тарлуш ву хьуна. И ялсамани чу ваха там бу хьуна, хьо жоьжахатин чу ваха там бу хьуна. ХӀунда аьлча хьоьга доккха хӀума хетта хьуна, и лахара хетта хьуна. السخرية من سمات الكفار والمنافقين. Нахах кхаьрдар. Нах атта хеташ, царах кхаьрдаш къамелаш дар, царах ца безаш къамелаш дар, уьш бийцар. Цаьргахь йолуш йолу цхьа ца эшам, цаьрга болуш болу эшам, и буьйцуш цунах сакъерар. Вай заманахь и снимать а йина, цунах иштта дӀа а са кхийсар. И ша ерриге хӀун ю боху вайга? КерстанегӀий а, мунепикъашнегӀий а болх бу боху. وقد نهينا عن التشبه بهم. Баккъала вайга, муъмин нахе, АллахӀ Дала царах тара ма лолашний, аьлла, вайна тӀе а дина-кх. ХӀунда? АллахӀ Дела къеггина, АллахӀ Дала омра дина, вайга тӀедиллина хила долуш ду, АллахӀ Дела омра цо дохийна дела. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا. ХӀай ийман диллина нах! ХӀай ийман диллина нах! ХӀай мунафикъ нах ца боху, хӀай куффарш ца боху. ХӀай ийман диллина хила болуш болу муъминунаш! لا يسخر قوم من قوم. ГӀовшех кхарда ма кхардалашний. ГӀовшех кхарда ма кхардалашний. عسى أن يكونوا خيرا منهم. Хьо шех кхаьрдаш хила волуш волниг, хьол гӀоле хила там бу хьуна шен гергахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Божаршка ма кхардалашний гӀовшех. Иштта, ولا نساء من نساء, я зударий кхечу зударшках ма кхардалашний. Ма кхардалашний. عسى أن يكن خيرا منهن. Хила тарло шуна, и вукхунна кхаьрдаш хила йолуш йолу и пекъар, хӀокху кхаьрдаш йолчул а Далла гергахь езий сийлахь хила тарло шуна. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. ГӀовшех кличкаш йохкуш, гӀовшех ца езаш хила йолуш йолу цӀераш техкина, оцу цӀерашца гӀовшех кхайкха ма кхайкхалашний. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. АллахӀ Дала боху, иштта лелаш хила волуш волниг, нах кхаьрдаш, нехан сакхталш юьйцуш, нехан сакхталш яржош хила волуш волу стаг, иза фасикъ стаг ву боху. Фасикъ ву иза. ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Юха боху АллахӀ Дала, иштта хила волуш волу стаг, иза зуламхо хилар, иза зуламхо хилар билгалдоккхуш, тоба цара ца дахь, уьш зулам деш бу боху АллахӀ Дала. Цундела, ша дӀа а хӀоьттина, цхьанхьа кхаьрдаш, я цхьаъ левеш, хьекъал эш хила волуш волу стаг левеш, ша цунах ролик а яьккхина, Инстаграм чу а кхоьссина, цу чохь доккха дозалла дан гӀерташ хила волуш волу милла валахь а, вай дӀабоху, хьо фасикъ ву хьуна, АллахӀ Дала хьо зуламхо ву боху хьуна. والله لا يحب الظالمين. АллахӀ кхин тӀе боху хьуна кхечу аятангахь, зуламхой ша безаш вац. АллахӀ Дела ша зуламхой безаш вац боху. Эцу зуламхойшна вайн накъосталла муха дийр ду тӀаккха? АллахӀ Далла сужуд дан даьхкина хила долуш долу, АллахӀ Дела реза вахийташ къахьоьгуш хила долуш долу вай, вай муха яржор ю и хӀуманаш дӀасса? Вай муха хьоьжур ду Инстаграм чу, кхечу а, царна подписаться дина, эцу осал хӀуманашна тӀе подписаться дина, эцу чохь царна лайкаш а йохкуш, вай муха Ӏийр ду зуламхошца? Хьо зуламхошца Ӏаш вала хьуна дӀахаалахьане, хьо ву хьуна зуламхо. ХӀунда аьлча цуьнан уллехь хьо волу дела. ثم هي جالبة لسخطه. АллахӀ Делан оьгӀазло тӀейохьуш болх бу иза. مستوجب لعذابه. АллахӀ Делан Ӏазапана шен дегӀ гучудоккхуш ву иза. ХӀунда аьлча жехӀилчу нехан белхашех и долу дела, мунафикъийн белхашех и долу дела, куффаршийн белхашех и долу дела. فقد كان الكفار يسخرون من فقر المسلمين وضعف حالهم. Вай пайхамар волу замангахь, асхьабаш вайн элчанна тӀаьхьахӀиттинчу хенахь, хӀара ислам дӀадолучу замангахь, керста нах бусалба нах кхардара-кх. Кхардара уьш. Цаьргахь боцуш хила болуш болу аьттонах кхардара уьш. Церан гӀийла хила долуш долу хьолах кхардара уьш. Цаьргахь боцуш хила болуш болу ницкъах кхардара уьш. وتهكموا من الصلاة, ламазах кхардара уьш. Ламаз деш хила болуш болу нах ца бажара уьш. Бусалба наха азан дечу хенахь цуьнах ца башара уьш. Белара уьш. Бусалба наха сагӀанаш лучу хенахь тӀаккха Ӏиттарш йора цара. О, даьхни дай сагӀанаш луш бу бохуш, бусалба нахах даьхни кӀезиг хиларе терра цаьрга кхаьрда дара уьш. وقد نجد اليوم من يسخر من اللحية والحجاب وغيرها من شعائر الإسلام. Тахана керста нах-м хьов, бусалба нах бу бохуш хила болуш болу нах карабо-кх вайна. АллахӀ Дала даздина хила долуш долу, АллахӀ Делан динан билгалонаш хила долуш долу цхьацца белхаш, уьш атта хеташ, царах кхаьрдаш, и сийсаздеш, цунах боьлуш къамелаш деш. Масалан, юьхь хьалоцур вай. Адам кхоьллинчхьанний дуьйна, АллахӀ Дела везаш хила болуш болчу наха массара а лелийра юьхь. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара, цхьа а пайхамар, элча хилла вац шуна юьхь еш. Вай дай муьлха хилла хьовсийша. Шаьш реза доцу ма-даллинехь вайх олу, вай дайша и лелийнера, хӀара ваххабист ву олий. ХӀан, дика ду тӀаккха. Вай дайша маж еш ца еш хьовса, вай наной дӀахьулбелла ца лелла хьовсийша. Вай наной дӀахьулбелла лелла шуна, дуьззина хьиджаб тиллина. Вай дайша яккхий яхьаш йолуш хилла шуна. Тахана вай хӀун деш ду? Мажош дӀа а еш, мекъаш дитина лелаш ду-кх вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мекъ ларгалашни, мажош охьахецалашни аьлчи, вай нийсса бӀаьсте Ӏедал дӀалелаш ду. Цундела мегар дуй? Кхаьрда мегар дац. ХӀунда аьлча Къуръано, суннато сацийна хила болуш болу балха кхаьрдаш хила волуш волу стаг кафир ву. Бусалба дин чуьра араваьлла иза. Эс кеппара тахана карабо вайна, дӀахьулбелла хила болуш болу зударий, шех кхаьрдаш хила болуш болу зударий карабо вайна, маьнашкаш бай, хӀун дина шей бохуш. Эс кеппара шен несо хьиджаб тиллинчу хенахь, шен несе хьиджаб охьадоккхуьйтуш марда а караво вайна. Шен зудчо хьиджаб тиллича, шен зудчуьнга хьиджаб ца леладойтуш, таг ю бохуш хила йолуш хӀуманаш ю-кх вайна юкъахь. ВаллахӀи, бац уьш. АллахӀ Дела реза волуш нах ма бац уьш. АллахӀ Далла оьшуш ма бац уьш. АллахӀ Дела оьгӀаз ма вахана царна. ХӀунда? АллахӀ Дала Къуръан чохь, Суратун-Нур чохь, къеггина хьааьлла зударш дӀахьулло. ДӀахьулло. Цунах лаьцна вай къамел да а дийр ду. АллахӀ Делан омра хьаддитина, АллахӀ Делан омрах кхаьрдаш ву-кх иза. Цо дина ламаз, цо дина хьаьжжа, цо даьккхина сагӀа, хӀокхахь цхьанах кхаьрдаш ву иза, цхьаъ кестнал деш ву иза, хӀокху цхьаъ дерг бакъдеш ву иза. ХӀан-хӀа, АллахӀ Дала хӀун боху вайга: «يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة». Ай, ийман диллина нах, нагахь шаьш ийман диллина а делахь, нагахь санна шаьш АллахӀ Дела ша цхьаъ вина ву бохуш, шен дин тӀедирзина делахь, и дин дуьззина тӀе эцалашний. Цхьа а ма юкъара даккха хьан бакъо яц, цхьа а ма исключение хьан бакъо яц. АллахӀ Дала аьллий, ахьа хьаоьцу иза. АллахӀ Дала ма де аьллий, ахьа хьадуьту иза, тӀаккха хьо муъмин стаг ву хьуна. Хийла хеттарш до, хӀусамдас хьиджаб ца туьллуьйту шега. Ас олу, дӀагӀо, и стаг вац. Хьо стегехь марехь яц, хьо къонахчуьнгахь марехь яц. Нагахь санна хьайга хьиджаб ца леладайтахь, меллаша дӀагӀо, къонах каро ву хьуна, АллахӀ Дала къонах лур ву хьуна. Боккха болх бу-кх иза, АллахӀ Делан омра Ӏаддитина. Шен зуда ерзина а яккха, нахана юккъе лелуьйтуш, бӀаьргаш къаьрзина Ӏаш хила долуш долу вай, цуьнан шена а ма хаьа, шен бӀаьргаш муха къаьрзина бу. Шен зудчуьнга нах хьоьжуш бу я хаьаш, кхин ревность йоцуш, лелаш хила волуш вара я да а, я майра а, суна ца хаьа, цхьа хьакхий бохку ревность йоцуш. Эцу хьакхий хьесапе вахана-кх иза. Цундела АллахӀ Дала динехь билгалдаьккхина хила долуш долу хӀуманаш, цунах кхаьрдаш хила болуш болу нах а, уьш дин чуьра арабевлла бу-кх. И хаа деза-кх вайна. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай шен оьгӀазлонах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: дин лелош хила болуш болчу наха кхаьрдаш хила болуш болчеран хьокъехь: «إن الذين أجرموا», баккъала, дуьнен чохь къа деш лелаш хила болуш болу нах, шайна ма-тов лелаш хила болуш болу нах, Делан дин хьаддитина, шайн дегӀан лаамаш хьалха а баьхна лелаш хила болуш болу нах, «كانوا من الذين آمنوا يضحكون». Дуьнен чохь болчу хенахь Делан дин лелош хила болуш болу нахах белара уьш. Царах кхаьрдара уьш. Тахана карабо-кх вайн: «О, хӀара чӀогӀа суьпа стаг ву, хӀара чӀогӀа тасавелла, о, хӀара хӀокхунна чӀогӀа молла хилла, хӀун динарг хилла». И ша дерриг хӀо юкъадогӀур ду шуна, хьовсаш хилалашний. АллахӀ Делан оьгӀазло йоккха ю шуна. Тоба дина нисвелла хила волуш волу стаг Ӏадвиталашний, АллахӀ Дала цуьнга гечдина шуна, цуьнан сакхталлаш ма йийцалахьний, АллахӀ Дала цо латийна хила долуш долу къа хьуна бекхам беш, хьоьга латадойтур ду хьуна нагахь санна. Тоба дина хила волуш волу стаг къа ахьа, цуьнан тӀех тогӀахь, и нахе ахь дийцахь. АллахӀ Дала боху, дуьнен чохь болчу хенахь иштта дин лелош хила болуш болу нах кхаьрдара уьш. «وإذا مروا بهم يتغامزون». И дин лелош хила болуш болу нах дӀабоьлхучу хенахь, тӀехбовлучу хенахь, вовшах бӀаьргаш теӀош, вовшах тӀе а теӀаш, бела а боьлуш, царах сакъерара цара. Хьовсийша, мел тера ду цхьадолу хьал тахана вайна юкъахь дӀадоьдуш долчу хьоле. «وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين», цул тӀаьхьа цара кхаьрда а кхаьрда, вовшах забарш а йой, царах бела а боьлий, царах ца беш. Юха цӀа баханчу хенахь чохь, юха шайн чохь дозаллаш деш. Шаьш хьаэцна хила болуш болу некъ, шаьш лелийна хила долуш долу хӀуманах доккха дозалла деш, шайн чохь тӀехь юха а баккхий буьйш, шаьш и элира шаьш, и дира шаьш бохуш, шаьш лелийначух баккхий буьйш. «وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون». Уьш шайна гинчу хенахь шайна юкъахь олура цара: «Тилла нах бу хӀорш», олий, «галбевлла нах бу хӀорш», олий. Дин лелош хила болуш болу нах бу шуна хӀокху буьйцуш берш. ХӀокху умматехь уггар Делан гергара нах бу шуна уьш. Асхьабашех кхаьрдаш церан хьокъехь доьссина ду хӀара, асхьабех кхаьрдаш хила болуш болчеран хьокъехь доьссина ду хӀара. Амма хьукам массарна а ду къематде даллалц. АллахӀ Дала боху: «فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون». Къематденахь АллахӀ Дала хӀорш, царах кхаьрдина хила болуш болу куффараш жоьжахатен чу бохуьйтарца, вуьйш шайн дин леладар бахьана долуш, ша уьш ялсаманен чу бохуьйтур бу, оцу денахь и бусалба нах оцу керста нахах а, царна тӀехь боьлур бу уьш. Оцу денахь хӀорш царах боьлур ма бу. «على الأرائك ينظرون», царна луш хила долуш долу Ӏазабе хьоьжуш хир ма бу уьш, шайн ялсаманен чуьра, шайн ялсаманен неӀматашкахь а болуш, шайн маьнгеш тӀехь ара агӀон бевлла а болуш. Цундела, бусалба вежарий, Ӏалашдала дезаш ду-кх вай оцу балхах. Вай дуьхьала, тӀаьхьа а, нагахь санна бусалба нахана цатемаш бахь, хьекъалх эш хила волуш волу стагех ахь цхьа хӀума а яьккхина, и стаг оьгӀаз а вахана, оцу стага хьуна доӀа дахь, дуьне а, эхарт а даьлла хьуна хьоьгара, хӀунда аьлча вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь цхьанна зулам дарх Ӏалашволахьний, хьайгара цхьанне зулам ма делахьний, куьйгаца, маттаца, цхьана а агӀор зулам ма делахьний, цо дина хила долуш долу доӀанний а, АллахӀ Даллий юккъехь цхьа а пардо дац хьуна, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И кеста валахь аьлла кхечу хьадисангахь, кеста валахь АллахӀ Дала, ахь шена зулам дина хила волча, оцо хьуна дина хила долуш долу доӀанна ша жоп лур ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, тӀаккха оцу юккъехь, и стаг оьгӀаз а вахана, цо шех кхаьрдаш, телефон чохь шена схьа хӀума магийнехь, цо цхьаъ алахь, и яьккхина хила волчунна уггаре хьалха, и хӀо шен телефон чу кхечухьа передать дина хила волуш волчунна а, цуьнан доӀа дӀакъочур дуй, хаа деза шуна вай. ЛадогӀалаш, леррина боху шуьга, декъашхо ду шуна вай. Ма яржае и хӀумаш. Эхь де ду-кх вайна юккъехь. Жимма хача ятӀахь цхьамма тӀехьа снимать вина каро волуш ву-кх хьо. И тӀаккха яхьа а яхьа Инстаграм чу кхуьуш ю-кх вай. Валлахь, ма пайда боцуш даьхна вай оцу Инстаграмо, оцу интернето. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ويل لكل همزة لمزة». Ма йоккха дакъазалла ю-кх юьхь дуьхьала а, тӀаьхьаш а, нахана цатемаш хила болуш болчу нахана ма йоккха дакъазалла ю боху АллахӀ Дала. АллахӀ Дала ма йоккха дакъазалла ю бохуш хилча, и мел кхераме хьал дай. АллахӀ Дала ма йоккха дакъазалла ю бахахь, шен оьгӀазло ю цунна, ша къинхетам бийр бац цунах. Иблис санна, шен къинхетамах гена ваьккхина боху дай иза. АллахӀ Дела оьгӀазваханехь, ялсаманен чу некъ бац. والهمزة боху хӀун ду? الذي يؤذي جلساءه بسوء اللفظ. Шеца охьакхевшина Ӏаш хила болуш болчарна вон дешнаш олуш, цатемаш беш верг ву иза. أو يسخر من الناس بالإشارة, я ишарш дарций, цхьацца воьдуш вогӀучунна хаа, ишарш деш, цунах кхаьрдаш верг ву иза. اللمزة мила ву оцу аятангахь? الذي يكسر عينه على جليسه. Шен уллехь волчун бӀаьрг теӀош, шен цӀацкъамаш ловзош, цхьана забар еш, цхьана ца везаш къамел деш, я цхьана тӀехь иштта ишарш деш хила волуш волниг ву иза. يفهم من نهي المولى عز وجل. Оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу аяташкахь вайга дина хила долчу нехнашкахь вайна билгал долу адамах кхардар муьлхха декъах хуьлийла иза. Ахь маттаца олийла, ахь снимать войла иза, ахь цуьнан ишар йойла, цуьнан кхаьрдаш кхечуьнга ишар еш олийла ахь, цуьнан тӀаьхьаш лойла хьо ша дерриге а, иза кхардар ду. وأنها حرام, иза хьарам ду-кх. ХӀун бахьана ду те стаг кхечунах кхардар? والباعث على السخرية واحتقار الناس إنما هو الكبر. Цхьа а шеко яц, хьо наха кхаьрдаш велла, хьо кхардуьйтуш верг, хьоьга и снимать деш верг, хьоьга и дӀасакхуьйсуш верг шайга куралла ю-кх. ХӀунда? Хьо ца вешаш оцу стагех. ХӀунда? Хьо лакхара хета хьуна, хьо чӀогӀа хета хьуна. Ткъа Делан Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? «الكبر بطر الحق وغمط الناس». Бакъо тӀе ца эцар ю хьуна куралла. Нах хьайн лахара хетар ю хьуна куралла, боху хьуна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела куралла еш хила волуш волу стаг шен дегӀе муха хьоьжу иза аьлча, шен дегӀ дуьззина хета цунна. Ша кхочуш хета цунна массо а агӀор. Ша лакхара хета цунна, кхиниг даимана шен лахаре хета цунна, шен лаэша хета цунна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и санна болуш болчу нахе, и санна болуш болчу нахе Делан Элчано боху: «لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر». Зирт барамал шен даг чохь куралла еш хила волуш волу стаг, иза ялсамане чу гӀур вац, боху хьуна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахь ламаш дан, ахь хӀуъа дахь, нагахь санна хьо нах лахара хеташ, хьо лакхара хеташ, нахана зуламаш деш хьо валахь, нахана цатемаш беш хьо валахь, некъа воьдуш вогӀуш хуьлийла иза. Миччахь хуьлийла иза, нагахь санна хьо нахана цатемаш беш вуй, Делан некъа тӀера хьо дӀаваьлла ву хьуна. АллахӀ Дела реза волчу некъа тӀехь хьо вац хьуна. АллахӀ Дела хьоьца вац хьуна. Ахь хӀуъа бахахь, ахь хӀуъа дахь. Нагахь санна хьо адамийн куцах кхаьрдаш валахь, цуьнгахь долуш долу хьекъалх кхаьрдаш хьо валахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху хьуна: «هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء». Ша ву, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, хӀора адаме а ненан кийрахь долчу хенахь а цуьнан куц луш верг Ша ву, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Эцу АллахӀ Дала цуьнан делла хила долуш долу куцах, эцу АллахӀ Дала цуьнан делла хила долуш долу хьекъалх ца вешаш, цунна кхаьрдаш хилар, иза ду хьуна, и кхоьллина хила волуш волчу хьо кхардарий, цуьнах хьо ца вашарий. Хьаьнца тӀом беш ву иза? АллахӀ Делаца тӀом беш ву иза. АллахӀ Дала иштта кхоьллина ву иза. Цхьана хьикматана кхоьллина ву иза. Хила тарло АллахӀ Дала цунах бинчу къинхетаман, цуьнан хьекъал деллехьара, и цо кестналле а воьжна, цо даккхий къинош а летий, и жоьжахатен чу ваха хила тарло АллахӀ Дала, цундела хьекъал доцуш велла иза. Хьекъал хьаэцна цуьнгара, хила тарло шуна иза. АллахӀ Дала тӀаккха шен кхетамехь воцуш хила волуш волу стеган тӀера къолам хьалаайбина бу. АллахӀ Дала гечдеш ду цунна. АллахӀ Дала шена гечдина волуш волу, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхаьнна тӀера къолам хьалаайбина бу аьлла хила волуш волу цхьаннах хьо кхаьрдаш валахь, хьуна дӀахаалахь, Далла гергахь хьол веза ву хьуна иза, хьол сийлахь ву хьуна иза, и ялсамане чу гӀур ву хьуна АллахӀ Делан къинхетамца, цуьнах кхаьрдаш хила волуш волниг, и жоьжахатен чу ваха герга а ву. Цхьана хьекъал долчу Ӏелам стаге хаьттина хиллера, цхьамма мохь туьйхира, цхьа гӀиллакх доцуш хила волуш волу стага: «يا قبيح الوجه», аьлла. И Ӏелам стаг, чӀогӀа Ӏелам стаг хилла иза, юьхь иштта, куц а кхечу кепара хилла-кх цуьнан. «ХӀай, ирча юьхь ерг», аьлла. Оцу Ӏелам стага элира боху цунна кхин оьгӀаз ца воьдуш: «ما كان خلق وجهي إلي فأحسنه». Шен карахь ма дацара, ша шен юьхь кхолла, ша шен карахь хиллехьара, кхечу кепара кхоьллина хиллера иза. АллахӀ Дала иштта кхоьллина-кх шен юьхь аьлла. Цундела хаа деза-кх, муьлхха хила долуш долу Делан халкъ, и АллахӀ Дала кхоьллина а ду, иза хаза а ду. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь, бух болуш долчу хьадисангахь боху, хӀара хьадис дукха болчу нахана хезна а дац шуна: «كل خلق الله عز وجل حسن», АллахӀ Дала мел кхоьллина хила долуш долу халкъ, веза сийлахь волчу АллахӀ Дала мел кхоьллина хила долуш долу халкъ, и хаза ду шуна боху. И хаза ду шуна. Цундела и хаа деза-кх вайна. Нагахь санна хьо кхаьрдаш валахь, цигахь даьхни кӀезиг ду аьлла, и къе ву аьлла, и гӀийла ву аьлла, и миска ву аьлла кхаьрдаш, эццахь хьо и атта хеташ валахь, тахана вайна юкъахь дан ма дай иза. Жима чу са деана хила волуш волниг а, доцу хьан гӀийлачу стагана тӀехула вала гӀерташ, и хьаша гӀерташ, и вен гӀерташ. И новкъа воьдуш вогӀуш ца вуьтуш. Жима йоккха машен ша ма хиъинехь, ша кхин йист валац, хьан валац, хьан тегалла а йоцуш хила волу стаг, вахана и миска стагана тӀехула вала гӀерташ. Вайна юкъахь я ма е и сакхтал. Цаьрга дӀабоху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر». Ша ву боху АллахӀ Дала. ХӀокхунна деллехь рицкъ делларг ша ву, хӀокхунна рицкъ гатдинехь ша гатдина ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхечу хьадисан, кхечу аятангахь: «نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا». Дуьненан дахарехь хӀоранне а, миска валахь, гӀийла валахь, вехаш валахь, аьтто болуш валахь, онда валахь, гӀийла валахь, хьекъал долуш валахь, хьекъал доцуш валахь а, и ша дерриге а и белхаш декънарг ша ву боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела хаа деза шегахь ТӀехьа диканиг говр а хилла, киснахь шортта ахча долуш хилла волу стагана, АллахӀ Дала ца делларг хьоьгара хӀумма а дац хьуна. АллахӀ Дала шен оьгӀазло ма йина шолгӀачу дийнахь, и ша дерриге хьоьгара хьа а доккхур ду хьуна. Цундела ша воьдуш, вогӀуш, охьатаӀийла хӀора ву. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Делан халкъах уггар везий, сийлахь хилла волуш волу вайн Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хьийза вина, шен асхьабаш хьийза бина, ша вен гӀиртина массо а агӀор, шен дуьхьал тӀемаш бина хилла болуш болу шен мостагӀашкара, и Макка хьаяккхачу хенахь, цхьана де цӀий ца Ӏанош, и Макка хьаяккха чу вогӀучу хенахь, иштта корта айбина ца вахана шуна иза. Иштта охьатаьӀа вахана иза. Иза дукха муъмин хилар. АллахӀ Дела везаш хилла волуш волу стаг даимана шен корта охьатаӀор бу-кх. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шех кхерчарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай цхьанах кхардархий, цхьа атта хетархий, ша лакхара хетархий. Нагахь санна хьо дозалла а, сийлалла а лоьхуш вале, АллахӀ Деле лахалахьаний, АллахӀ Делан гергахь хьо сийлалла, дозалла а лохуш цхьа некъ бен бац хьуна. Иза хӀун ду? АллахӀ Делах кхерар ду-кх. АллахӀ Дала хӀун боху Къуръан чохь? «فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى». Аш шайн догӀмаш лакхадаха ма гӀертайша, шайн догӀмаш ма хьестадайша. Шена хаьара шу муьлш ду боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Кхечу аятан: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Шен гергахь сийлахь верг шех кхоьрург ву боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. АллахӀ Дала шех кхерчарах дойла вай. Иштта кхаьрдаш верг хуьлу, цхьаьнгара дийлина хила долуш долу къа. И цуьнгара цо и динера, цо и динера, хьанна хеза цо и динера бохуша, цхьаьна даьлла хила долуш долу хӀумаш, нахана юкъара иштта дицделчий а, нахана юкъара иштта дӀадуьйлчий а, и цо мел чӀогӀа тоба дина, и мел чӀогӀа нисвеллехь, нисъеллехь а, и цуьнан сакхталла юха-юха калла йогӀуш, и боьхалла юха-юха калла йогӀуш цхьа нах хуьлу вайн юккъехь. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьокъехь чӀогӀа къамел дина шуна. Хьадис жимма дахь ду аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. Делахь хьан тӀетовжийш йолуш ду Дала мукъалахь. «من عير أخاه بذنب», мила валахь а, шен бусалба вешин, шен бусалба йишин, цуьнгара даьлла хила долуш долу цхьа къа, «قد تاب منه», цо тоба а дина, Ӏаддитина хила долуш долу къа, кхаьрдинарг мила валахь а, «لم يمت», и кхелхар ма вац хьуна, «حتى يعمله», ша кхаьрдина хила волуш и къа цо даллалц, АллахӀ Дале дӀакхалхор вац хьуна боху. Цундела хьо цхьаьна кхаьрдаш валахь хьуна дӀахаалахьаний, иза къа ахь дан тарлуш ду хьуна, АллахӀ Делан бекхам иштта бу хьуна. Ибн Сиринас дуьйцу, Ӏилма Ӏамош хила болуш болчу нахана чӀогӀа вевзаш воккха имам ву хӀара. «عيرت رجلا», шегара цхьа ледарло а яьлла, ша цхьана стаге цуьнгара даьлла хила долуш долу къа царний цуьнан Ӏоттар йинера ша, боху цо. Ша цуьнга муха элира боху, «يا مفلس», аьлла. ХӀай даьхни доцуш верг аьлла, къен стаг вара иза. Цуьнга иштта и аьллачу хенахь цо боху: «فأفلست بعد 40 سنة», дуккха даьхни долуш стаг хилла иза, 40 шо даьллачу хенахь, шен мел долуш долу даьхни шегара дӀадаьлла, къевелла дӀахӀоьттира ша боху. «من رمى أخاه بذنب قد تاب منه». Хьасан ал-Басрис боху, Дала къинхетам бойла цунах, тоба а дина, цо Ӏаддитина хила долуш долу къа, оцуьнан царний цуьнан Ӏоттар еш, и тӀехтоьхна, цуьнан цатам бинарг мила валахь а, оцу хьадисангахь ма-аллара: «لم يمت حتى يبتليه الله به», АллахӀ Дала оцу къа царний иза еллалц и стаг, и къа цуьнга дайтталц дӀакхалхор ма вац иза аьлла-кх. Цундела хила тарло шуна нагахь санна хьо нехан адамех хьо кхаьрдахь а, АллахӀ Дала иштта доьзалхо вала тарло хьуна. Варийлахьаний, Ӏалашлолахьаний, бусалба ваша. Варийлахьаний, хьайга хуьлу и осал хӀума, хьайгара кхечахьа ма далийталахьаний иза. Цхьа доцца дийцар дийцина чекхдоккхур ду вай. Цхьа къонах, цхьана стага дуьйцу. Ша зуда яьллина стаг вара ша, чӀогӀа нахах кхардар, нах атта хетар, нах ца везаш къамелаш дар, иза цхьа стаг хьийзавар, и хӀума чӀогӀа долуш вара ша боху. Вай хуьлу-кх цхьаболу нах, цхьа стаг хьалоций, стаг хьийзош. Шен чохь Ӏа ца вуьтуш. Иштта стаг хилла хӀара, воьдуш, вогӀуш, хуу дой цуьнан, цхьа цатам бой цунах, воьлу хӀума доккхуш. Шен накъосташна хьалха дозалла деш оцуьнан царна. Цхьана дийнахь ша хӀоьттина Ӏаш вара шен накъосташца цхьана пхьоьханехь боху цо. ХӀоьттина Ӏаш волуш, бӀаьрса доцуш хилла волуш цхьа стаг вара боху иштта. Хьийза а хьуьйсуш, каравелла цхьана хӀуманна царна вогӀуш. ТӀаккха шаьш гуш дацара боху цунна, ша кӀел ког тесна лаьттах туьйхира боху иза. Ша и лаьттах тоьхча шен доьзалхочух яра шен зуда. ХӀинца тӀаккха бохуш, доьзалхо ларвеш Ӏаш волуш, ша и лаьттах тоьхна, оцу бӀаьрса доцуш хилла волуш стагех дийлира шаьш. Кхаьрдира шаьш, цунах сакъерира шаьш, иза велха а воьлхуш, бӀаьрса доцуш хилла волуш стаг дӀавахара боху кхидӀа. ХӀокху лаьттах тоьхна кӀел ког тесна. Цул тӀаьхьа шега телефон туьйхира, иштта хьан зуда больнице дӀайигна тӀевола аьлла. ТӀевахара ша, тӀеваханчу хенахь, жима хан яьлча доьзалхо вина, чувола лоьро чу кхайкхира ша, ша чу кхайкхинчу хенахь, эцу лоьро элира шега: «Хьан доьзалхо вина хьуна, иштта кӀант вина хьуна, делахь а хьуна цхьа ирча кхаъ бу шен», аьлла. «ХӀун бу?» аьлча, «БӀаьрса доцуш ву хьан кӀант», аьлла. Ай, бусалба вежарий, вай Ӏалашдала дезаш боху бу шуна иза. Ма кхардалаш цхьаннех а. Кхаьрдаш хила болуш болчу нахе, хьайна цхьа хӀума яийтинехь, АллахӀ Делах кхера. ХӀара АллахӀ Делан оьгӀазло ю, суна хӀоттӀа ма яийталахь кхин тайпа хӀума. Со реза вац, со балхана алалахь, хьайгара кхин цхьана а метте ма яийталахь. Нагахь санна, вай и бакъонаш лар ца яхь, вай декъа хир ду шуна, и тайпа белхаш вайна юкъара дӀабовла безаш бу шуна. Муъмин стаг цкъа а хир вац шуна, шен бусалба вешин, йишин сакхталла юьйцуш. И муъмин стаг вац шуна. Баккъала АллахӀ Дела везаш хила волуш волу стаг, баккъала АллахӀ Делан дин дезаш хила волуш волу стаг даиманна а бусалба нахана юккъехь вон хӀума ма далахьара, царна юкъахь ирча хӀума ма далахьара, царна юкъахь ирча хӀума ма даржахьара бохуш, даиманна сагатдеш хир ву шуна. Сийлахьчу АллахӀ Дала вовшах дезар, вовшах дашар, Шех кхерар лойла вайна.